Taas, taas. Yan na. O, uli. Bantay. Dalawa. Number 20 po, mukhang dati ang ano ng oras. 14 uli. 4 personal foul on Wampo. Apat na ngayon yan. Sigurado pa na. Ang score ay all. Numero ni Wally Bayola, all 70. Oh, Petro, good. Happy shoot. Partner, mahangin lang, mahangin. First throw, Maki. Guruhin mo lang, Ren. How about the second throw? Tikit. Yes. Chip, urong chip. Urong. Anjon. Saan ako nakatapos ng gano'n? Doon yung bibigyan po. Oh, bula. Balik. Oh, diskarte. Diskarte. Nice. Tao. Balubong. Ayos na. Ate bola. Nice, red ball. 59 seconds na lang, 59. 73-70. Kapit sa ba? Gamit oras ha? Ubus oras! Gamit oras! Oh, penalty. Dalawa yan. Foul on 21. Dalawa na yan ha? Chip. Walang muna. Isa. Isa pa tayong ano. Time out. Isa pa tayong time out. Sigurado lang, Chip. Nice. Nice one! Ano pa na mga Partner. Partner, magandang ano yan. Partner. Magandang papaon yan. Sagot na ng tropa yung dalawang ano, sigarilyo ha. Ribaw na. Magandang papaon yan, partner. Yun. Nice. Tao! Hop, dyan ka lang. Huli. Nice.